Malawi Today. Adada Ajatu awina. Pano ndukunena pano ndi president wa dziko la Malawi. Boma ndilo mweli. Boma ndilo mweli wandu alukulaga. Kudinga mapusha apo wandu alukulaga. Chilambo nganyenda chenene. Usawi chichi. Ukwili nikwaga kumangochi nikwalambuza gaya kuti yayi aduvotere anasa asadigaga wepera wakulovera eti uwaya ununga abantu akulovera atu yayi utandira lero akisayika soni kumangochi tupika ngana perepo eti dukungo uwe ayawo nga abantu akulovera atsoni ulendo wa una ayawo ajinji tuvotere yindu yakuti tukamutisi nakamba kujigalika inu ili yonse yayi wandu tulasireje kweji soni pa anapana wandu wala seje kwejinji na yawo wa yawo tusadaka kwa South Africa mapassporti ega sawise je ku immigration kuti ojige mapassporti kulipira makobiri getu ngatupa mpaka yaka mapassport gali ku immigration apikanjis samno waya ulimu wetu twakuliyo kwa ilambo yakusa ku South Africa ku England ku America kuja kusevesa nepano ndife okondwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika watenga boma mulungu wati ona tukoze kwambiri amaindi abambo mulungu watuombola President amene watuntu koma kapanga ma push ups akuti chikuwawi kuti panga chikuwawi ifa Malawi dife tukuvutika tukusowa mafuta iyo koma kapanga ma push ups kuma kunena kuti waja ntoliro ninda ntoliro uja lero waja ntoliro uja ninda nyimbo jenga sima izo kuno bwino imamaliza ndikumawa kunena kuti waja ntoliro osasa ndi waja ntoliro osasa yo lero ndi ndani tisamaikirane malire pamoyo ziko lino ndila mulungu atate ndi ena timaikirana malire yayi adadi mwakuti adadi ajatu lero ndi awo atenga boma atu adadi lero amene manena adadi atenga boma le ndi president wa dziko la Malawi tisamanyozani tisamafunire nzoyipa ife dziko lino ndi lathu ndetu pano ndalezata pano tipanga zoti dziko liyende bwino pano tipanga zokuti tikhoze dziko mapassport azipezeka mafuta azipezeka fertilizer azipezeka tengo wabwino amalawi asangalale ndimo amene ndikufuna ndikuthokozeni apa ndikupita kuma celebration kuti adadadani awina unongosaka na yamichire wachiyawo achinji yangu kuti umi watesirewo kule kunukutama kwa amboni usagweba yindu yakuli tukamutisi zikongwe jinji lungu wajale weje zikomo. Because if you don't do that, Chakwera will come after you. And he is coming in hot, firing some shots. Hard. Firing some shots. Mosirabanjiraso. I just cleaned up my nozzle and unload my barrel, 'cause I'm gonna pull my trigger hard. That Nyamata is weapon. Kanka video migo tapusha iwe monga tapusha take it on ada ada tamang right tamang masih gawa aja sedikit wani saya
fanya ndi anthu asili panga za gari moto. Fanya nyimbo, ifanye tizende katika timba nyimbo. Nyimbo yo ka nyimbo tadi. Everybody wants to do a 400,000 for $1. Oh. Sana sound kumene hiyo. Zikuchitika live kumaliro kumene timaika vice president aziko lino kumene kunafikanso Professor Arthur Peter Mutharika koma tamverani pansipo pamene Professor Arthur Peter Mutharika akutuluka kumsiwa kuno china ntindi cha anthu chikuyimba kuti adadi omwewo kufunyiza zikuti sakufunanso Lazarus Chakwera kuti apitirize kulamula zikoli. So umboni ndi umenewo anthu akamakamba anthu akamanena anthu akufuna Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene yuyu amene anthu akunjewu akuyimba kuti akufuna Professor Arthur Peter Mutharika. Na umboni mukuta kuona nokha Malawi 2025 tikufika pamene Malawi aonesa mkwiyo wawo Malawi aonesa tawi imene yasalali sati kunchewu mukuta kuona mene masapota onse a UTM akuyimba akuti akufuna Professor Arthur Peter Mutharika. So zonsezi zikuchitika kuna kunchewu kusipe kumene timayika vice president aziko lino malemu South Klaus Chilima anthu akuyimba kuti akufuna Professor abwerere. Tikunena pano Lazarus Chakwera atawa kalekale atawa kuno kunchewu Lazarus Chakwera apita ndi Tumozemba aenda amadulira atawa koma onani president wakale wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika yamene Malawi pasipo akuyimba kuti akufuna Professor Arthur Peter Mutharika kuti alamulenso dziko lino. Mukaza kuona kalimu achitetezo ndithu alipana paliponse nawo sati achoke akuti achoke Lazarus Chakwera kuti tikunchewu kumene tikupasirani sanane wachina chilichonse chikuchitika kuno kunsipe mboma lenileni la chewu. Amalawi akulira mukuza kuona nokha mkatimo Amalawi akulira akuti Lazarus Chakwera achoke. UTM akuyimba azipanizira akuyimba Ford akuyimba Amalawi akuyimba akuti Lazarus Chakwera achoke. Mukuza kuona mina frame manomo anthu a UTM akuyimba akuti Lazarus Chakwera achoke. Onani Amalawi akuyimba anthu akuti Lazarus Chakwera achoke. Lazarus Chakwera kumene amulipa sukuleni Amalawi akukukanani